Aprangsi kardom katuka via fanta la pen pininili la so a video lo nali tumphan non malam ka chithang plub la Lachit Borphukan labangso scheme mate labangso certificate customer nai puthak sinili pini la so video long ba nali tumphan nang than pachini ponikpo la pen aprangsi nili men la ki katuka vita chini lo nili men la ki avinasteron la pen non nali tum kilang bom la bang ki karbiti 2.0 YouTube channel labangso channel long jong si madu abang phu abang philena hamri mi do pole nali tum ko chingon pen subscribe ikon la pen adu hesta me belar jan theklongin dakanali tum ber ponik dianan la la polde monon pinilia jada son le labangso YouTube channel long upload sta me nali tum ko chin da prai la pen kelong da prai ya fon lo tangte pini labangso Lachit Borphukan labangso birth celebration scheme ate labangso certificate customer nai puthak le lang pon lo nang lamate thiek pen chithan pon lo nang lapenali tum labangso a website labangso video description along stammi long igi Lachit Borphukan .assam.gov.in labangke da official website lo nali tum dak thek pon long ikpo lapen kadoka veda chini non 24 November lake Lachit Borphukan birthday anniversary arnilo lasi labangso celebration bangke 19 arni pen siki chengpon lapen 19 pen 24 an lasi katoka ve penangan dak penangan abang phu abang phi mate radatum dak talk total writing uploaded from portal and mobile app long pen 12,60,345 an lo total la pen total writing online writing option dak bangke 1,41,860 la pen puthot dak handwriting option la bangke dak 12,46,159 nason thak thak si penangan abang phu abang phitum dak tok don lo ki tok nei la pen copy pi ma ki claim nei la bang ke nili nang piklang pon ik ponali tom phan la pen penangan abang phu abang phitum me chini puta hai lo la pen a certificate ra la pen ason claim don thai ta hai po la zela ka chinni tumbang polte nali tum video ki cheng pen ki jut an langon la pen la bang so YouTube channel long jisi nang ka homri mi polte nali tum ka cheng hon pen subscribe igon la pen dak district wise lang nam lo polte nali tum la screen long dak thek pon long ikpo chart view pulong lang nam lo polte ko so district long pen si la bang so hin bang ka fill up dun ma mate ke tok dun ma la bang ke nili dang na piklang pon ikpo district wise report of Assam last update on 20 November 11 2011 45 am apor sida update lo la pen la son dak si dak district name la pu nali tum thek ponlong pon la pen number of uploads la pen la son tak si bazali long pen pen anabang phudu abang phido lo la pen dak do lo la pen karbiang long along ta do non karbiang long la 21 number long lang ego 1,581 anwer lang na antal la ke apply dun tang abang phu mate abang phi la pen puthot weskar biang long ahin lang lo te dak 1,540 la lo la pen writing upload in numbers na litum lang dam ilitum kar biang long bang ke kom pik anang la dak lang egon na litum la weskar biang long puthot iskar biang long dakar biang long ta dak pena anwer la na litum dak thek pon long ikpo nali tu mithanggal lang ikme la bangke nali tum lang dami pulte la pen a process ko son non ki claim ponang pomala so puthang nili dang nang than pachini pon ikpo puthan nali tum bek wang tu inang po la district wise lang that pen dak bek wang pen nali tum dak option du nali tum guidelines for early registration and uploading writing booklet nali tum dak thek ponong po la pen number 1 bangke online registration process nali tum dak read more long ber pen nali tum penangan details dak pen lang pon ik melo nali tum la online ka fill up ning mate writing ning ki tok ning la bang so aputhak bang dak nali tum lang long ikpo la pen puthot do latest app file for download nali tum la bang so file dak pen stami nali tum download igo la bang so apps la pen apps ahin pen stamina li tum hodak pen upload dun me la pen fill up dun me this page is not working non dak network asap so issue that a jok si la sonan chiklang ekla nali tum thek pon long ige ni li akori lut long ber thupo la pen putho dak details ba nali tum athengno dak nan chiklang ekpo la pen mobile number aprang si dak registration nang ponali tum ola online portal polte writing option nan chiklang ekpo pre format booklet la pen
plain paper la pen online la pen writing roles la dak total upload da writing booklet download writing dak penang analitum dak pen long pon ikpo non online nalitum la bangso portal long pen nalitum philabi pulote nilinang than pon ikpo nalitum pon la 3 line nong nalitum ber ik nang po la 3 line elo kitok ning labang ke nili non nalitum pan la bangso video aprang nang than pon ikpo la pende da finalitum la dak thegloi la 3 line nong ber de da pit sign in pu thegloi la bangso dim nalitum ber ik nang po la sign in adim dak ber ik det penalitum sign in process nalitum dak pen lang pon ingo sign in guidelines nalitum guidelines dage kitok thailo aprang sinang litum dak sign in ni apa nalitum dak country bang chong wai pon ik nang po puthot la dak nalitum mobile thegloi mobile number nalitum mobile number pinang po la pendet email id ta mandatory lo nalitum chipi dun vek nang po la penalitum a mobile long ke thek long ason la captcha bang ke nalitum la enter captcha la bang sodim nalitum ber ik nang po la pendet get otp la pen otp manalitum a mobile long stamin nang li ikpo la bang so otp manalitum dak fill up ik nang po pada depin pen nili nalitum pan dak nang piklang pon ikpo la pen nili dak captcha la pen mobile number email id la pen country nili dak fill up pon ik elo la pen non nili get otp long ber ikpo nalitum stami fill up ik elo pulte la get otp long ber igo la pen waiting for a moment nalitum dak loading la screen long thek pon long ikpo asap so nalitum dak pen chong hong ik nang po la pen nili dak otp bang ne non nili ber pon ikpo 6 digit otp nalitum dak thek pon long i otp ber de pen finalitum la submit put hek tok thek loing la bang sodim nalitum ber ik nang po submit along ber de pen phit la pen aprang process nalitum tanang lang don igon la pen nili stamin nang than pon ikpo la pen nalitum video skip kepin pen nalitum dak nang lang don ik bomo la sidak user dashboard nalitum dak non bange dak pen la sonan chiklang ikpo nalitum submit det pen phit aprang sin nalitum profile long igi profile option puthot upload writing long pon igi la pen ber sin nalitum dak thek ponong po my feedback la son long poni la sinalitum dak pen jong sinalitum fill up don igi pulte nalitum la upload po option dui la bang sodim nalitum ber ik nang po la pen la bang so upload don det ku ppc upload ning manalitum panili non aprang nang piklang pon ik po la pen la bang so aputhak tanil nang than pon ik po kopia kam la pen kon an kopia list kiloing ma la tanalitum chini ik po tangte non la chonghong ik chenang dak loading la pen upload writing nalitum dak thek ponong po please complete the following registration process to upload your writing nalitum dak thek ponong igi kitok ason thak nalitum ta dak pen fill up la pen dak upload writing guidelines nalitum guidelines to dak kena kala kilang nang bang kenang sot lo nalitum la pen dak writing la bang kenang sot lo la pen aprang sinalitum dak pen personal information ban nalitum dak pen fill up on ik nang po first name puthot nalitum middle name do pulte middle name dak pen fill up on igon la pen last name nalitum akur dak pen fill up on ik nang po la pen date of birth nalitum dak pen fill up on ik nang po date of birth fill up that pen fit la data pu thek loin gender lo dak bangen nalitum male female la bang nalitum dak pen chong wai pon ik nang po puthot nalitum dak nalitum a mobile number la pen email id tas fill up on nang po la pen profession and current address la bang nalitum dak profession bang copy sinalitum non ki claim la bang so dak pen chong wai pon ik nang po dak nalitum option long poni self employed la pen government service other than teaching la pen housewife private service other than teaching la pen student teaching la pen unemployed la pen others nalitum dak pen option long poni la pen in case of other mention below nalitum dak kaprek tas tami nalitum tok pon ikmila dong sinalitum ning hange bele tokte data chol la bang menoterially la pen dak your postal address in correspondence la bang nalitum dak address tok do nang po puthot nalitum dak pen country puthot select pon nang po la pen state la pen aber bang district lo la dak kisung bang thang tave la pen nalitum dak pin code bang nalitum dak biar pon ik nang po la pen main important bang nalitum la upload writing documents la bang sodim nalitum language bang dak pen select nang po copy language mesin nalitum ki tokima dak assamese bangla la pen hindi la son long poni nili da english select pon iglo puthot nalitum dak writing option do option list nalitum la bang sodim ber iko la pen handwritten documents on the plain paper la pen handwritten documents of the format booklet as nalitum paper long ki tok tang do pol de nalitum dak pen upload igmelo
la pen nang litum non bange online si tok doni pulte right online labangso dim na litum ber igo right online long ber det pen dak na litum tok ik nang poke tok yal alama labang ke Lachit Borphukan labangso APHUTHAK sinalitum tok ik nang po ko son se togi ma pulte nili phana humri igo nili nali tum han WhatsApp long ki tok tang pot nang sen ik po la pen nang litum copy non dak paste kori no mate copy paste kori nang po puthot nang litum dak tok ik tang thai lo pulte nang litum la captcha bang thek loin la bang so captcha nang litum your captcha code la bang so dim ber ik nang po la pen nang litum la declaration ban nang litum dak pen accept ponang po la hini dui nang litum la accept that pen apit dak submit po arjana chiklang igi nili nang piklang pon ikpo fill up srak rak pen nang litum han nang piklang pon ikpo la pen dak nang litum thek ponong po screen along nili dak term declaration nili dak accept ik alo la pen nang litum la submit adim ber ik nang po mate submit option bangan nang klang ikpo la pen nang litum dak pen submit ponang po la pen dak registration status bang error pusnan chiklang athimani le aprang pen dak registration adlo la pen la la nang litum stame nili bang aprang ben register dak uploadun adlo la pen submit adlo la pen nang litum jongsi labangso certificate labang nang litum apply that pen apit nang litum certificate bang download long ikpo la pen certificate bang nili long non mat ke avelang long igelang nili la se submitted pen nalitum certificate download option bang ikpo la pen nalitum download ikpit melo la bangke ali bangke la bangso certificate la bangke engsi government na hin besi dak provide pon lo athema copy upon ma pulot la 400 bird anniversary langli Lachit Borphukan jola APHUTHAK sila bangso certificate bang government na hin pen Assam government na hin pen kaselam pon iklo certificate phanan chotlo la bangke la pen kapre ke pipini ali bang dak pen nono ko bang thang update avila la sening hang abang phu abang phitum nalitum try dun igo la pen apply dun igo la sipinya video long bang dak chithan chat masipinang an bang ding la sila sonsona video kilang long bom ya phon nalitum la bang so YouTube channel ba la ke subscribe igo la pen video kan share nalitum share igo la pen mission comment pi igo tangte pinya video bang la anchol la sidome thakme kadu kave karbiti 2.0 YouTube channel kilang rado on postame nilhin pen KARDOM